Ajunngilaq nipaa. Yes, torrak, aallartinnera torrak. I've been thinking and wondering if I should keep you around. Inuuteq Storch eqqumiitsuliortoq assiliisoq ilisaritilerparput, isiginnaarluarisi. Ilisaritissaguma taamani qanoq ittuunersunga assiliisartutut imatut ilisaritissagaluarpunga. Assiliinerup silarsuaani sianigisaqanngingaarami allaanerujussuarnik suliaqartoq. Taamaammat maluginiaruminartoq. Suliai tassami allanik allaanerungaarmata. Taamani assiliinerup silarsuaa sianigisaqarfiginngeriarakku nammineq isummakka malerujoortarakkit. Maannakkullu misilittagaqarneruvoq. Misilittagaqarneroqaanga siullermerninngaanniit. Taavalu oqartarpunga assiliisartutut pikkoriffiginerpaasara tassaasoq piareersartarnera. Suunuku suliassat tulliuttut suliariniarakka. Taavalu suunuku tulliuttut saqqummersinniarakka. Tassuuna misilittagaqarlualeriarama assut taakku pikkoriffigilernikuuakka. Taavalu siullermik assiliisartunngorama, assiliisartuuinnaavittaarama ulluunnuarlu iteruma sakusakka tamarmik. Massakkut taanna killilernikuuara taamaattumillu nukissaqarnerullunga. Tassa imaappoq suliaqaleraangama assiliivimmilluunniit paarisaqaraangama aatsaat ujarlilertarpunga. Siullermik ujarliinnaavittariarama nukissanik annaasaqaatigisarakku imatut: Ai, tassa taanna, tassa taannaavara. Annaasanik taanna misigissuseq annertooq atortarlugu. Kisianni qujanartumik paasigakku tassami. Assiliisartuuninnut peqqinnanngitsuusoq taamaammat. Naatsumik oqaatigalugu immaqa nukissamik sipaarneruvunga, piffissamik sipaarneruvunga, taamaariarmallu suliassanut aalajangersimasunut nukissaqarnerullunga. Naluara assiliillaqqinnerunerlunga ilimaginngilara. Kisianni takutinniakkakka ajornannginnerusumik takutittarlugit misigivunga. Inuuteq Storchip assiliisalernera ilinniarnertuunngorniarnermini aallartippoq. Uannut nammineerlunga malugisannik aallartippoq HTX-ernerma nalaani taamanikkut. 2010 sioqqutilaarlugu. Kammalaatima assiliivini pisiareqqummagu pisiarigatsigu, imaluunniit ataatama pisiarigamiuk anaanamaluunniit taakku arlaata. Taava pinnguarusaarlugu HTX-ernerma ingerlanerani pimoorussinera annertusiartorpoq. Taavalu allamik ilinniagaqassamaaraluarama HTX-ernerma kingorna sabbatårinni assiliinermut atuarfimmukarpunga Fatamorganamut Københavnimiittumut. Taassumalu kingorna paasillugu assiliisartorusullunga. Uanga atuarfimmi pikkoriffeqarpunga, kisianni aamma pikkoriffigigakku malinnaannginneq. Pinnguarumatunermik taamaasillunga assilerujoortarama tiimeqarninni amerlasuutigut. Assiliiginnarnanga taava computerikkut assit qiortariarlugit ataatsimoortillugit suliarisalerakkit. Taassumalu kingorna assut tiguartillunga arlalinngorlutillu suliakka taamaattut. Ilinniarfimmini assiliineq soqutiginerullugu paasivaa, kingorna assilisartunngorlaarluni kulturikkut illorsuarmi Taseralimmi saqqummersitseqqaarpoq. Eqqaamanerpaasakka ukuupput. Sumi printertitsisinnaavakka, Sianigisaqanngivikkama saqqummersitseqqaarama. Sumi printertissinnaavakka. Akissaqalaanngilanga. Haja qanoq isillunga nivinngaassussagakkit. Taava sunaaffa printernikut taava aamma sumuuneq pappikassimmut liimmertussat. Aamma tassa siullerlu fiavataarlugu. Taava iluatseriarami nivinngaaramik. Tassami nutaanik misilittaarusuttarnermik taamaammat pissangagaluarlunga qilanaarlunga eqqaamavara. Taavalu piareersarnera aamma ajunngikkaseqaaq siullermeertunga eqqarsaatigigaanni assersuutigalugu motorcykelikkorsuit Taseralimmukkaappakka taavalu guitarit kammalaatima guitari aamma uanga guitarera aamma pinnersaatitut atorlugit ammaanersioratta. Taavalu kisianni assi tulleriiaarlugit nivinngarnissaanut misilittagaqannginnama qujanartumik Taseraliup tassuuna ikiorluarpaanga. Pissangavunga assut qilanaarlungalu taamatut immaqa oqaasigaa. Saqqummersitsereernermi kingorna Københavnimut Fatamoganamut 2010-mi assilinermik ilinniariarpoq. Assini qulini quliunnguatsiarput nassiunnikuuagut qinnuteqaatitut. Piumaffigineqarlutalu taakkua nassassigut. Taava atuaqatitaakka assilinermi soqutigisaliinnaasimagami immaqalu Qallunaat Nunaanni assilineq ilinniartitsissutaallattaasarami højskoleni, efterskoleni, folkeskolemi tamakkunanilu. Uagut pinikuunnginnatsigu. Sunaaffa taakku assit oqaluuseriniarigut. Uangalu naamik misilittagaqanngiunaluullugu naluara taamani sunerlunga assut ulloq siulleq paatsiveerunnikuuvunga imaallunga aamma una tamaani susunga makkua qanoq iliorsimanerpoq ajukua oqaluuserivaat suliatit erseqqariisa. Kisianni suut tassani paasivara soqutigalugu aamma pikkoriffigisinnaallugu. Kisianni suli tassani paasinngilara assiliineruna qanoq isumaqartoq inuiaqatigiinnut. Saqqummersitseriarama Taseralimmi Taseraliup taamani ningiuata oqarfigivaanga. Fatamoganamut qinnuteqarniarit, taava qinnuteqariarama. Danmarkimut atuariartorpunga tassanilu paasillugu uagut nunatsinni assiliinermut kulturerput annikitsuararsuusoq. Kisiannilu ilisimallugu ilaqutariippassuit assiuteqartut. Tassa imaappoq assiliisartuunertut isigineqanngilaq maani. Angerlarsimaffimmi pigisaavoq inuiaqatigiit piginngilaat. Taamaariarmat eqqarsarnikuuvunga inuiaqatigiittut pigilernissaa uanga suliniutiginiarlugu. Taamaalilluni atuakkamik assitalersukkamik saqqummersitsivoq. New Yorkimiillunga assilisakka. Atuagaatilik Flesh. Tassani tunngaviginerullugu angerlarsimasutut misigineq kisianni aamma angerlarserneq. Misigissuseq eqqumiitsorujussuuvoq. Tarniga assut ineriartorami New Yorkimiikkama. Kisianni timiga assut angerlarserluni nunatsinni nunat timaanut. Kalaaliulluni nunat timaa pingaaruteqarnermik. Anaanaga arnaq tassami. Aana arnaq kisianni arnaq ilumoornngitsoq kisianni una arnaq ilumoortoq. Taamaattukujuit. Inuk figura ilumoornngitsoq ilumoortoq. Nunat timaanut soorlu. Iikkami nunat timaa mikisuara taamaattukujuit. Amerikamiikkama, Amerika erfalasua uuma angutit atisaanik takuataarakku. Allatullu sukkaniutit. Amerika takorluugit Amerika ilumoortoq. Taava marluunermut tunngasukujuit. Ataasiullungalu marluugama saa. Assiliivit qanganisaanerusut massakkut atortarpakka. Assiliivikka pingasut atornerusakka tassaapput 35 millimeter Nikoniugunarpoq, tassa taanna tuuginnarlugu sammivigalugu. Taava tullia Zeiss Ikoniq 40-kkunninngaanneersoq. Suna tamaat tassani aqqoqqissaartariaqarpara, qassit meterimik ungasitsiginerlunga nammineq kisillugu. Taavalu tassami. Taanna nutaannginnermi malugisaateqarpiannginnami taava filmerta aamma apeqqutaasarnermi taava filmerta tassami. Suu, taamatut. Aqutassaanngivissoq, aqutassarujussuarlu tamaasa atorpakka kisianni nutaanngitsut. Assiliisartut suut assilissallugit soqutigisaat assigiinngitsorujussuusinnaapput. Inuuteq Storchip inuit assilissallugit soqutigisarai. Inuit taavalu avatangiiseq qanoq imminnut ataqatigiinnersut tassaniittorujussuusut. Imaluunniit inummiit inummut atassuteqarneq. Assiliivinninni tunngavigisakka misigissutininngaanneernerujussuupput, taamaammat ersinneq ajorput suut tunngaviunersut, kisianni takuneqarsinnaalluni. Nassuiaakkuminaatsorujussuaruna taanna. Aammalu assiliineq inummit ataatsimiinnermik tassa imaappoq. Assiliisartumit assiliisartumut suut tunngaviunersut tamarmik assigiinngillat. Allaannginnami inuk ataatsip kisimi oqaasia atorlugu. Soorlu kalaallisut qallunaatut inutit assiliisarnera, inutit grækerit assiliisarnera imaluunniit taamatut ilaa. Taamaammat qangarsuarli taanna oqaasertalerusuttaraluarpara suli inissinngilara qaquguunerpoq. Oqaasertassaa, oqaaseqatigiittassaa nanigukku qaquguunerpoq nassuiarusukkaluaqaara assut. Kisianni misigivunga ajornanngissiartortoq taanna oqaasiinissaa. Inuuteq Storch assiliisartutut eqqumiitsuliortutut ingerlarsorpoq, atuakkanillu saqqummersitassaminik arlalinnik suliaqarluni. Atuakkiannut ilaassapput taakkua aappaagu saqqummertussaassapput. Aanaqarsimaaq iluatai. Massakkut killiffiga unaavoq. Aallarteqqaaramali assiliineq assiliinivik tunngavigivara annertoorujussuarmik. Taavalu atuakkiassanik arlalissuarnik massakkut peqarlunga. Taava massakkut ingerlariaqqinnissamut tullermut piareersarujoorpunga, tassa imaappoq assiliineq allatut isigalugu, assersuutigalugu atuakkiorusuppunga taallaaqqanik. Taakku taallaaqqat tassaassapput atuartup eqqarsaataani assinngortussat. Nalinginnaasumik assiliinermi asseq ataaseq tassa taanna, taannaqqissaaq allanngornavianngilaq. Kisianni allatulaa eqqarsaatigigaanni assi assigiinngitsorpassui assimi ataatsimi takutinniakkami pinngorsinnaagami, assersuutigalugu taanna atuartup nammineq eqqarsaataani assi takkuttoq. Inummiit inummut assigiinnaviannginnami. Taavalu eqqumiitsulioriaatsit assigiinngitsut assiliinerup tungaaninngaanniit isigigutsigit aamma taamatut pisoqaqqissagami asseq kisiat assiunngitsoq, kisiat assitut isigisassaq tassami soorlu. Suu. Nuannarinerpaasumik ilaa uani. Takutissavara. Immaqa uaniissaaq. Atuagaatinigut ulikkaarama. Naluara nuannarinerpaanerlugu kisianni eqqaamanerpaasartakkama ilagaat. Aana. Sooruna? Takoqqaarlugu peqqarniinnermik. Aamma. Taavalu eqqarsarnikkaalaarnermi uanga. Asanninnermi ulikkaarami una projekti taamaattumik. Ilumuussusaa taanna assut nuannarisarakku. Spejlvendtiugami taanna pikkunequtigigami. Aallaqqaammut paatsiveerunnarpoq. Kisianni sungiullugu aasiit aamma ajunngilaq. Eqqumiitsuliorluni assiliisartutut suut unamminarnerpaappat? Nammineq assiliinertaani tassani unamminartorujussuusarpoq. Taassuma oqaatiginiakka ersernaveeraangat aallartinnerani paatsiveerusimaarluni ilumut ajunngilaq tassami. Suliassaq ajunngitsumik ingerlappara ataatsimuuleruni paasinassappaa tassa taanna aallartinnerani. Kisianni qujanartumik tassami qasseriarmi assiliisaratta. Assorpassuit akornanni misissuilerluni aaku ataqatigiiffii. Imatut uku assit ataatsimut mersorukkit ima una ersersinniagara ersissaaq. Taassuma piginngikkasuginera taanna unamminartarpoq assiliinermi. Assileeqqaalernermi. Kisianni aamma unamminartuusarpoq. Ukua assit katersorpakka. Kisianni suli nuersarneqanngillat, tassa imaappoq taakkua nuersagassaapput imunikkut kisianni tukattut. Qanormi taavani isioruma taanna nuersagassaq kusanartumik imuniariga taavalu nuersarlugu. Taanna aamma unamminartarpoq. Ilinniagassaasarpoq aamma uanga aasinaasi assiliisartumik assiliisartumut assigiinnaviarpoq kisianni uanga taakkua assit tulleriiaarnerit suliarileraangakkit oqaluttuaqqamik eqqarsartarpunga. Assersuutigalugu kiserlioruma, aana kiserliorpunga. Kiserlioruma tullia qanoq iliussaanga, imaassinnaavoq tutsaqartunga, imaassinnaavoq pisuttuartunga. Taamatut ilisarisinnaasannik tulleriiaarniartarpakka. Inuutit Stork New Yorkimi assiliisartutut inuussutissarsiorniarluni aalajangernikuusimagaluarpoq, nunalli avannarlerni periarfissaqarnerusoq nammineerluni paasivaa. Assiliisartorpassuit taakaniipput, taava isumaqarpugut, imaluunniit isumaqarpunga uanga taamani tassa periarfissaq taanna tigugukku iluatsissinnaavoq. Kisianni New Yorkimiinninni atuarfiga naammassimmat eqqarsarluariarama paasilerpara suliarerusutakka taavalu suliassakka nunani avannarlerni tulluarnerusut, taamaammat ingerlaannaq uterpunga. Atuaqatikka ukiut ataaseq marluk pingasut ilai suli taakaniipput, kisianni taakaniinnissamik periarfissaqartitaagatta. Kisianni uanga ingerlaannapajaa uterpunga paasigakku nunatsinnut tunngasukujunnik suliaqarusunnerullunga taavalu taakkua suliarigukku kisumik saqqummersissinnaanerit periarfissaqarneruat tassa imaappoq nunani avannarlerni. Nalunartorujussuuvoq tamakku aalajangerniarlugit. Kisianni aalajangerama tassa taanna nunani avannarlerniunissaa iluatsissinnaaneranut periarfissaqarnerusut tassaniippoq. Taava neriuutigalugu immaqaluunniit manifesterneruaraluunniit imaattoq kalaallisut qanoq oqartarnerpat. Neriuutiginermik ilumoortunngortillugu. Tassa neriuutigingaarakku taamaasissasoq, upperingaarakku taamaasissasoq taava taamaasiartuaarpoq. Siullermik nunat avannarliit taava aamma nunanut allanut siaruariartorpoq massakkut qujanartumik. Kisianni ilaqutaqanngitsuuguma, kammalaateqanngitsuuguma taamaattumik ilimaginngilara iluatsissimassagaluarlugu. Eqqarsartarpunga qujanaqaaruna Taseralimmi saqqummersitsisimagama. Qujanaqaaruna sabbatåriga Københavnimi atorsimagakku. Taavalu ilinniagaq utaqqillugu taanna. New Yorkimut atuariartoqqilerama Ukiut pingasut anguniarnikuuvoq tassami. Ukiut pingasut tigusaavunga taannalu sioqqullugu immaqa ukiut marluk pingasut Sisimiuniillunga. Ilinniakkanut allanut sangungajattaraluarlunga. Aamma angujuminaannermi nunatsinni eqqumiitsuliorneq suliffittut isigineqannginnami. Taamaattumik ilinniariarnissaanut tapersersorneqarneq annikissinnaasarluni ajoraluartumik. Tassami paasisinnaaneq ajorpara, siullermik immaqa taamatut eqqarsaqataasaraluarpunga. Eqqumiitsuliorneq suliffiup saniatigut suliassaavoq. Kisianni imaakkami eqqumiitsuliorneq annertuneruppat inuiaqatigiit nalunnginnerussavagut. Taamaattumik massakkut imatut eqqarsartarpunga, soorunami eqqumiitsuliortut allamik suliffeqarnissaat anguniagaajuaannartoq. Taamalu suliat annertoreertigisut. Allaat marlunnik suliffeqassagaanni taava inakiit marloriaammik atussapput inuunermi. Taava, taanna kisianni qujamasuutigisarpara assut assiliisartutut inuuniarlunga aalajangersimagama. Massakkut oqinneruvoq kisianni siornatigut assut artornarnikuuvoq taamatut inuunialernissaq aamma malitassaqanngilanga ajoqersuisussamik imaalioruit tassa assiliisartutut inuulissaatit. Aasinaasiit oqareernertut assiliisartumik assiliisartumut suna tamaavissuaq assigiinnginnami. Tapersersuinikkut aamma aningaasatigut kisianni aamma apeqqusiisarnikkut soorlu angajoqqaama oqarfiganinnga inuutit ilumut assiliisartorusuppit, takuuk massakkut inissisimanerit imaappoq. Nukissanik tunisisaramik taakkua. Taamaasereerlutillu kisianni aamma imaattarlutik suliatit torrak, qanoruna ilioruit pitsaanerusumik angusaqarsinnaasutit aamma tassami. Tapersersuineriinnaanngitsut kisianni aamma apeqqusersuineq taakkua ataqatigiillutik. Taava aamma kammalaatikkami pinnguartitsisukujui amerlagami assersuutigalugu inuusuttuaraqatikka uanni utoqqaanerujorujussuugaluarput ujarneq assersuutigalugu kisianni aamma allat kammalaatikka nukaakakkut kujuit Emilikkut. Soorlu nukaaka atuakkiornikuuvoq Emili tatoveriisarpoq ujarneq eqqumiitsuliortuuvoq Kimmi nipilersorlunilu qiperuisarpoq. Tamakku kujuit akornanneeriarama, inspirationeqarnarnermik. Iluaqutaangaatsiaq. Assut, assut. Iluaqutaavissorput inuit akornanniittut. Taakkua pingaarnerpaapput ullumi angusani. Inuup Storch inuusuttunut eqqumiitsuliornermik soqutigisaqartunut imatut siunnersuuteqarusuppoq. Siunnersuutissara inuusuttuaqqanut immaqaluunniit ukinnernut tassaavoq imminut killilersorneq misilittaaniarit. Tassa massakkut kukkussutit ujartortussaavatit. Misilittaarujussuarnermi kukkussutit ujartoraanni taava siunissami taakkua nalunngeriigassaapput. Tassami nalunngeriilissavagut taakku kukkussutit. Taamaattumik assilinnik soqutigigussiuk qanorsuaq misilittaaniaritsi. Periarfissammi inuk nammineq killiliisuugami periarfissanik.